Twatandika akasheeshe tukuwininga match y'okubanza, twawininga eya kabiri n'eya kashatu eya semi-finals na n'ogu ogwakana ogwa finals. Ninsiima abashambi baitu kureeba ngu okutandikire kututraininga n'amaani agu tukozeise tubaase kuteera aha muheru kuhitsya n'obuhanguzi omu kureeba eshaaha ezi. Ninsiima n'abatebeekanisa ba tournament okuteera tournament. Bazaani, turonde tiimu nungi munonga. Tureebekye ngu ekikopo kya Gombolola Kazo Town Council. Amagomborora nibamanya ngu baaza kuzaana amagomborora goona, baihayo tiimu, tiimu zaarugayo, kwonka bataija bakazaana aha kishaayi kyaitu bakatwara ekikopo kyaitu. Naabashaba, naabashaba mutemu amaani maingi. Omu iziina rya Honourable Jennifer, tihaine ya tihaine tihaine ataasinga because n'abaasinga baabyeshembe mwahika aha kusinga ahabw'okugira ngu mwine abu mwakwatana nabo to get to the top position so nabo nitubebaza so want to take this opportunity kusiima boona aba participatinga omu games z'eriizooba the, the 65 wards.